Galata'ya da çıkmak lazım ya. Yıkılacak muhtemelen. Evet. Depremde yani. Evet. Somurtcan mı böyle? Yani ben klip çekimim vardı diye anlattım ya. Hani o aylar öncesinden belli olan bir şey olduğu için öyle ha deyince iptal edilecek bir şey değil. Bir sürü insan çalışıyor orada. Bunda o kadar anlamayacak bir şey de yok aslında da. Şöyle bir sigara içelim mi senle baba kız? Ha? Galata'ya nazır. Metro var da kaçmıyor. En azından böyle bir şey yapabiliriz baba kız. Tamam. Sırtında çanta, bir saattir bekliyorum. O bir şey değil. İnsan dedesinin cenazesine gelmez mi ya? Tamam, her şey bir yana benim güzel kızım, bak. Deden ölmüş. Hani seni o en çok seven, her yaz tatilinde gittiğinde sana kuzu kesen, kurbanın olayım diyen. Tamam, benimle de bir alakası yok. Babamın yanında durayım diye düşünmedin tek kızı olarak. Deden için gelseydin bari. Gelemezdim ben oraya. Gelebilirdin kızım. Gelebilirdin. Dün de mi klip? Oraya ait olmayan orayı bozar. Ondan gelemezdim. Gelebilirdin. Aa, öyle mi? Keşke bana da söyleseydin. Sen gelebilirdin dedin ya. O yüzden söylüyorum yani. Çünkü ben gelemezdim diye biliyorum. Kendim için. Kendi hayatım gereği yani. Sen dalga mı geçiyorsun? Yoksa ciddi misin? Anlamıyorum. Anlamak zorunda değilsin zaten baba. Anlaşmak zorunda da değilsin. Bak bunu anlamak güzel. Sana da öneririm. Ya. Ben olsam babamla asla böyle konuşmazdım. Asla. Nasıl? Böyle yani. Ağzında sigara. Böyle üstten. Bunu da yapamadık diyorsun yani beraber ha? Peki. Ben seni görmek için geldim. Her şeye rağmen. Ya bu her şeye rağmen dediğin şey ne ya tam olarak? Halamların mevzu çıkardığı olay mı? Şarkım. Bir de şarkım diyorsun. Marifet yani. Ya ben ekmek paramı kazandığım işime nasıl şarkım derim ya? Doğru. Babama tokat vurdum sus diye. Annemin mezarında tepindim ben. Bu mu şarkı sözleri kızım? Bundan para kazansan ne olur? Kazanmasan ne olur? Allah aşkına. İşte ben bu yüzden gelemezdim. Sadece sen değilsin ki. Yani ölüm dinlemez hepsi. Bütün karın ağrılarını vururdu yüzüme. Üstelik benim vedalaşmam gereken bir dedem varken. Ben sizin yanınızda kendim gibi davranabildim mi sizce hiç? Hiç öyle bir şey hatırlıyor musun yani? Yani ben dedemle de kendim gibi, kendi içimden geldiği gibi vedalaşamazdım oradan.
benim kim olduğumu bilmeyen, merak bile etmeyen, yani kendi kafasında kurduğu fantazileri, o fantazilerdeki hayatı benim yaşamamı bekleyen bir grup insan. Ben hiç sana şöyle bir hayatı yaşa dedim. Üsteledim mi kızım? Ben beni bir şeye zorladın mı dedim. Ne alakası var baba ya? Baba kelimesi bile yakışmıyor ağzına. İğreti duruyor. İçimden gele gele baba mı diyeyim sana? Her şeye rağmen. Seni anlamıyorum. Biz anlaşamadık seninle kızım. Anlaşamadık. 30 yaşındasın. Koca kadın oldun. Gerçekten çok enteresan ya. Çok enteresan gerçekten, yani şu durumda bile bunu konuşabiliyoruz ya burada. Yani sen şu an bu durumda bile bana bunun hesabını sorabiliyor. Ya sende bu konunun yeri var yani bu kadar. Var tabii kızım. İnsan kendini kötü hissediyor. Hani yeterince destek olamadık mı? Arkasında durmadık mı? Hı? Resim kursu dedik, gönderdik. Müzik dedin, bale dedin, gönderdik. Her şey sen bu şarkıları, böyle şarkıları yap diye mi? Niye sence her şey? Nasıl yani? Ya sence niye yani, hani ne yani tüm bunların sebebi? Niye yaptın hayatındaki onca şeyi baba? Yani neydi yani olay? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ben sana bir şey söylüyorum. Farkında mısın? Ben farkındayım da sen hiç değilsin be Altay Bey. Biz neyi yanlış yaptık? Ya da ne yaptık? Siz çocuklarınız aracılığıyla dünyanın beklediğiniz gibi bir yer olmadığını anladınız. Ve bazılarınız da bunu kaldıramadı. Yok yani sen bir şeyleri eksik yapmadın baba. Sen ne zaman istesem seni arayabileceğimi biliyordum. Hep yanımdaydın. Yani sorduğun soru bu büyük ihtimalle. O konuda için rahat olsun yani. Ben sayende bir şeylerin eksikliğini hissetmedim. Eksik olma. En azından hakkımı verdin yani. Kızım kim yaşadı bizim yaşadığımız şeyleri? Ha? Halanlar mı? Amcanlar mı? Ne bileyim böyle tuhaf şeyler yaşadılar mı onlar? Ya nasıl yaşayacaklardı ki, benim gibi bir çocuklarım vardı. Sence o saydıklarına benzer bir halim var mı benim? Hani şu anda çocukken ya biz aynı kelimelerle konuştuk mu onlarla? Ben aynı yemeği bile sevdim mi? Sevseydin kızım. Biraz olsun sevseydin. Biraz olsun benzeseydin onlara. Benim birinin kızı olmak dışında başka varoluşlarım var hayatta. Sen bunun farkında değilsin. O kadar farkında değilsin ki şu an burada babanın öldüğü gün bile gelip benimle böyle konuşabiliyorsun. Bu konuyu konuşabiliyorsun yani. Dedem bile diyemiyorsun. Ah be babam. Sizin kuşak bunu yaşıyor işte, tam bak. Yani televizyonu icat ettiniz, orada böyle konuşmalar yaptınız ciddi ciddi. Takım elbiseler giydiniz, gözlükler. Siz, en önemlisi sizsiniz sandınız. Her şeyin en iyisini biz biliyoruz sandınız. Yani sizin aşkınız bile bir şeydi ya, bir değişikti yani. Bir ne bileyim, bir şiir yazdınız ya siz. Sonsuza kadar falan. Halbuki sadece ürüyordunuz. Her canlı gibi. İşte biz de bunun
yüzleşmesini yaşıyoruz. Sizin çocuklarınız. Suçlaya suçlaya bitiremedik sizi. Öyle vallahi. Biz önce anamızı babamızı memnun etmeye çalıştık. Sonra çocukları. İkisini de mutlu edemedik. Allah bana fark etmiyor artık. 60 senem vardı ne olup ne bittiğini anlayacaktım. Sizin hala fark etmediğiniz şeyleri biz emeklerken öğrenmek zorunda kaldım. Ya. Yaşamayı hayal ettiğimiz hayatı yaşayamayacağımızı en geç lise sonunda falan öğrendik hepimiz teker teker. Elinden geleni yapıp en fazla hayatın izin verdiği kadarını yaşayabileceğimizi yani. Sen de öğreneceksin baba. Benim öğrendiğim gibi. Affedersin, sike sike öğreneceksin. Ne diyorsun sen kızım? Baba ben demiyormuşum gibi düşün. Baba ben demiyorum yani ben bunu dile getiriyorum ama hani söyleyen ben değilim gibi düşün, tamam mı? Yani hani ben böyleyim ya. Ben böyleyim ya, ben böyle bir şeyleri fark ederim, dile getiririm. Hani ifade ederim, bağırırım artık o fark ettiğim şey. Baba neyi gerektiriyorsa yani. Nasıl ifade etmem? Sen de böyle bir insanla yaşıyorsun ya. 27 senedir biz bir aradayız. Hani sen böyle bir insandan 4 sene okul okuyup ilaç satmasını bekledin. Sırf dedem öyle istedi diye. Biz de eczaneyi satmazdık o zaman. Babacığım başkası satsın ilacı ne güzel işte yani. Benim anlatacak şeylerim var, söyleyecek şeylerim var. Ya Allah bana böyle bir özellik vermiş ya, ne güzel. Sen de beni şey gibi düşünsene, kızın gibi düşünme ya. Böyle bir şey, Çarkıcı Cemre gibi düşün. O böyle ifade ediyor. Neyi biliyorsa, ne anlatmak istiyorsa öyle ifade ediyor yani. Şarkıcı Cemre ol. Baba, bak sen bana böyle hesap soracağında bir şey mi yapsan acaba? Ne bileyim, bir kendi kendine kalsan, bir kendi kendine mi? Kendi kendine mi sorsan acaba? Ama zaten sen böyle bir şey yapacak olsaydın biz bugün burada böyle bir eser üzerine tartışmıyor olurduk. Neyse. Of. Ben sadece mutlu olalım istedim. Çok ağır geldi. Çok tuhaf, çok ağır şeyler. Bak. Yani bir filmde mi, bir dizide mi? Bak şöyle bir şey söylüyordu. Sen çocuk doğunca baba olduğunu mu sanıyorsun? Önce bir baba ol. Çocuk zaten doğar. Yani sen bana benim için babalık yapmış olsaydın ben belki de böyle bir şarkı hiç yazmamış olacaktım. Böyle bir şarkı hiç olmamış olacaktı. Ya da birileri yazardı. Birileri yazardı ama hani belki benzerini, belki de aynısını ama ben yazmamış olacaktım yani. Aynen öyle kızım. İnsan ne yaşadım demeyecek. Kendi öz kızından babalık dersi almak da varmış hayatta. Hem de babamın öldüğü gün. Baba başın sağ olsun. Gerçekten senin acını paylaşıyorum. Senin için üzgünüm. Ama yani şunu anlaman gerekiyor. Senin baban 2 gün önce öldü. Benimki 10-11 yaşındayken. Ya ben bunu bir defterime yazmışım. Seneler sonra gördüm benim babam öldü diye. Yani ben ta o zamanlar da yazıyordum. Ama ben kimdim? Kim olma yolculuğundaydım. Sen bu yolculuğun bir parçası olmakla ne kadar ilgileniyordun? Benim senin çocuğun olmam, senin ne kadar merak ettiğin, ne kadar ilgini çeken, ne kadar Allah'a emanet. keşfetmek istediğin bir şeydi senin yani. Hiç. Öyle biri değildin çünkü. Sen olmayacak olanın peşindeydin. Dedemin olmasını istediği çocuğu olmanın peşindeydin. Kendi cumhuriyetini kuramadın. Hayatsız biriydin işte. Ama yani bilmiyordun çünkü bilmiyordun. Hayat ne, nasıl yaşanır.
Sen içinde doğup büyüdüğün evi yıkman gerektiğini bile baban öldüğünde fark ettin. Ben o evi yaktım. Toprak iyileşti. Şimdi çimlerin üstünde top oynuyorum. Böyle söyleseydin ya şarkıda. Annemin mezarında tepineceğim yerine. Hani ben daha güzel, daha yumuşak olur şarkı açısından, şarkı için. Öyle yani. Ya işte öyle Alkay Bey. Bak böyle konuşuyoruz diye ben kırgın, kızgınım falan gibi düşünme, yani öyle bir şey yok. Ben seni seviyorum. Gerçekten bak. Sen de senin için en doğrusu nasılsa o şekilde yaptın. En iyisi neyse, senin için en iyisi neyse onu yaptın, ama ben daha fazlasına ihtiyaç duyuyordum yani. Daha ne bileyim, ben zeytin sevmiyordum mesela. Bunu 8 sene her kahvaltı masasında problem haline getirmeyebilirdin, yani bunu çözebilirdin. Bunu çözebilen birine ihtiyacım vardı benim, ama o sen değildin. Çünkü belli ki benim bir şeyleri hayatta çözmem gerekiyordu. Öyle biri olacaktım. Benim hamurum buydu yani. Senin gibi bu beni ilgilendirmiyor deyip böyle kenara çekilebilecek biri olamayacaktım yani ben hayatta. Ama sen böyle biri değildin. O yüzden ben seni suçlamıyorum, tamam mı? Ben seni sadece anlıyorum artık. Ah yalan ya. Anlatacak ne çok şeyim varmış maşallah. Valla 30 sene sürmüş olsa da anlamana sevindim. Koca kadın oldun. Çalıştın, çabaladın. O kadar emek verdin. Sizin sektörde, kurtların sofrasında. Bizim sektör. Yani sanat sepet işleri. Her şeyi kendi başına yaptın. Ve babana ihtiyacın kalmadı artık. Ve sen de şimdi ihtiyacın olmayan birine konuşmanın rahatlığıyla konuşuyorsun. Konuş. Yani ihtiyaç gibi düşünme baba. Öyle değil yani. Ben seni seviyorum, tamam mı? Yani bunun sana ihtiyaç duyup duymamamla bir alakası yok. Ben seni babam olduğun için seviyorum zaten. Aman hadi artık, biz burada derinleştik diye de metro var dedik de uçak kaçıyor. Hadi git artık. Daha uzun konuşuruz sonra, tamam mı? Bak kızım. Sakın unutma, tamam mı? Ben senin mutlu olmanı istiyorum. Ama keşke kendine de orada bir parantez açsaydın yani. Sen de insansın ya. Mutluluk sana da lazım yani. Yok kızım. Ben almayayım. Al. Hepsi senin olsun. Hepsi senin. Tamam mı? Hı? Hadi. Hoşça kal. Annene uğruyor musun ara sıra? Ben annemle her gün konuşuyorum baba. Her gün en az bir yarım saat sohbetimiz var yani. Hadi. Ben de seni seviyorum kızım.